Wel, prynhawn da gynhadledd. Yn gynharach wythnos yma, fe nes I gwrdd ar hap gyda un o gynghorwyr y blaid yn yr hambarth dwi'n ei gynrychioli. Na I ddim enwi'r unigolyn yma, ond maen nhw fel arfer yn un o'r bobl mwyaf positif a chadarnhaol dwi'n ei nabod. Ond doedden nhw ddim y tro yma. Pam? Mi oedden nhw'n teimlo'n rhwystredig. Wedi bod mewn amryw o gyfarfodydd diweddar a gweld cabinet y cyngor sy'n cael ei redeg gan y Blaid Lafur yn diastyru dro ar ôl tro barn trigolion a chymunedau lleol ac yn anwybyddu pob syniadau oedd y blaid yn rhoi ger bron gan y nad eu syniadau nhw oedden nhw. Roedd yn cynghorydd ni felly'n cwestiynu be o pwynt brwydro dro ar ôl tro a trio rhesymu os mae dyma oedd yn digwydd. Yn sicr a fi nad I bod yn gynghorydd ar gyngor Rhondda Cynon Taf a rwan yn aelod o'r Senedd, dwi wedi teimlo'r un rhwystredigaeth droion. Yn wir, un o'r prif resymau pam y gwnes I sefyll ar gyfer y Senedd yn 2021 oedd oherwydd mod I wedi gwylltio o weld y Blaid Lafur yn San Steffan gan gynnwys aelodau seneddol o Gymru yn cefnogi ymchwiliad annibynnol I lyfogydd dinostrol 2020 yn Lloegr, ond yn gwrthod cefnogi ymchwiliad annibynnol i'r llifogydd fu ar yr un pryd yma yng Nghymru, yn eu hetholaethau nhw. Rhagryth llwyr, ac yn mynd yn gyfan gwbl groes i'r hyn roedd dioddefwyr y llifogydd, sef eu hetholwyr nhw, isio I weld yn digwydd. Fe nes I addo yn yr etholiad hwnnw, na fyddwn ni'n gadael i'w profiadau echrydus nhw fynd yn angof, a dwi'n hynod o falch drwy'r cytundeb cydweithio ein bod wedi medru sicrhau o'r diwedd adolygiad annibynnol o'r llifogydd. A gyda'r argyfwng hinsawdd yn golygu bod llifogydd yn mynd I fod yn fwy rheolaidd ac yn fwy dinistrol, yna mae yna ddyletswydd arnom I gefnogi'r rhai sy'n mewn perygl parhaus. Oherwydd y gwir amdani, nid dim ond niwsans ydy llifogydd. Mewn rhai ardaloedd mae cyfoeth naturiol Cymru wedi cyfadda fod yna berygl I fywyd, ac y gallai rhai trigolion, pe byddai llifogydd cyffelib I rai 2020 yn digwydd eto, golli bywydau yn eu tai. Os rhyfedd felly bod pobl sydd yn byw yn yr ardaloedd hyn methu cysgu bob tro mae hi'n bwrw glaw yn drwm, yn ofni nid dim ond am eu tai a'i heiddo yn cael ei dinistro, ond y gallen nhw, eu plant, eu cymdogion, farw yn eu tai. Ond nid dyma'r unig fygythiad mae pobl yn ein cymunedau yn ei wynebu. Fel buom yn trafod ddoe, mae'r argyfwng costa byw sy'n dilyn degawd a mwy o lymder yn lladd pobl yn ein cymunedau ni bob dydd. Hyn oll oherwydd penderfyniadau gwleidyddol, a prif weiniddogion yn San Steffan sydd wedi blaenoriaethu gwneud y pobl mwyaf cyfoethog yn ein cymdeithas yn gyfoethocach ar draul y mwyafrif, ac sy'n danos dirmig llwyr tuag at bawb sydd ddim yn rhan o'i clic breintiedig nhw. Ond mae angen hefyd cwestiynu record llafur yma yng Nghymru, a rhaid cyfadda dwi wedi cael llon bol ar eistedd yn siambr y Senedd a gwrando ar y prif weinidog a'r holl weinidogion yn beo San Steffan am bob problem sydd yma yng Nghymru, ond eto yn parhau'n gyfan gwbl driw i'r Deyrnas Unedig. A hyd yn oed pan mae gweinidogion llafur y Senedd yn cytuno gyda ni bod yna rai meysydd sydd angen ei datganoli I Gymru megis cyfiawnder, dydyn nhw methu hyd yn oed argyhoeddi eu holl aelodau seneddol I gefnogi hynny. Ffantasi llwyr i'w meddwl y byddai Llywodraeth Lafur yn Llundain yn blaenoriaethu buddiannau Cymru. By refusing to take responsibility for the party's record here in Wales in our Senedd for nearly a quarter of a century, the Labour Party is playing a dangerous game. Every time a Labour member of the Senedd stands up and says, well, we do things differently if we had the money from the UK government or if we had the powers here in Wales. And yet, when challenged, go on to defend the future of the Union or even to use the powers they have, such as income tax-bearing powers, it makes them compliant. And rather than fight for the powers that would actually make a difference to the people living here in Wales, they allow our communities to get poorer, child poverty rates to increase, our NHS to disintegrate before our very eyes, and workers to feel more and more devalued and unappreciated every day.
I wouldn't be celebrating 100 years of electoral success in Wales if I was a member of the Labour Party. And this was the reality of people living in Wales. And yet, they continue to win elections, meaning that they are becoming increasingly arrogant and complacent, hence the refusal to listen to what their communities are telling them. That's why the cooperation agreement is so important, as it forces them into action in the areas covered. So, to return to the councillor I met, who was feeling frustrated by all of this, why do we keep on going as a party, as activists and elected members, especially in Labour-dominated areas? It's because we care. We care not only about the future of our country, our language and our culture, but we care about people. And those successes that we achieve, even when we don't run the council or lead the government, such as securing the expansion of free school meals or helping someone who comes to us as an elected member with something that's huge for them, but we may be able to resolve with one email or a phone call. It's just as important. We don't believe in independence for independence sake. We believe in independence so that the people of Wales can build a nation that's equitable and puts people, planet and community first. After all, central to our beliefs as a party is that Wales is a community of communities. That means ensuring no community is left behind and putting an end to the postcode lottery of support and opportunity. In a few minutes, we'll be bringing this spring conference to an end and beginning a special conference focused on a new strategy for Plaid Cymru. I don't want to preempt any of those discussions or prejudge what may be decided by members, but irrespective of what is decided, it is clear that if we are to grow as a party, become more diverse and inspire more people to become activists, candidates and to vote for us, there's a great deal of work to do. As Director of Policy and Political Education, I'm committed to working with constituencies in every corner of Wales to develop a political education programme that will inspire greater engagement with current members, but also attract new members. We need to get better at learning from one another about what's working in different parts of Wales and how that can be applied elsewhere, as well as developing new initiatives. In terms of policy, just to forewarn you all, every member will be contacted in the coming weeks asking if you would like to contribute to policy development so that we reinvigorate the policy forum and continue to develop ideas and policies that will address the problems our communities currently face and set out the direction for an independent Wales. Mae'r heriau sy'n wynebu Cymru yn aruthrol a hebos gallent ymddangos yn llethol. Ond mae gobaith. Os da ni'n derbyn mae dewisiadau gwleidyddol sydd yn bennaf gyfrifol am y problemau mae cynifer o bobl yn ein cymunedau ni wynebu, yna mae'n golygu bod yna ddatrysiadau gwleidyddol hefyd yn bosib. A fel dywedodd Mary Black, David Wigley a Liz wrthyn ni rwan, mae newid yn bosib, ond mae'r rhaid i ni weithio am y newid hwnnw. Felly, gadewch i ni adael Llanelli heddiw gyda phenderfyniad newydd i barhau gyda'r gwaith ar lawr gwlad o dyfu'r blaid a newid pethau gwell i bobl yn ein cymunedau ni. Dyna'n cryfder ni, a dyna lle mae'n hangen ni. Ymlaen. Diolch yn fawr iawn.